Random Access Memory, RAM, adalah komponen penting yang mempengaruhi kinerja laptop. Bagi pengguna laptop gaming seperti ROG Strix, peningkatan kapasitas dan kecepatan RAM dapat memberikan pengalaman gaming yang lebih mulus dan responsif. RAM dari Corsair Vengeance ini adalah solusi tepat untuk upgrade RAM laptop karena fiturnya yang handal. Salah satunya adalah variasi yang saya beli ini berkapasitas 16 GB DDR5. Jadi bagi yang ingin mengupgrade RAM laptopnya dengan RAM ini, simaklah video ini cara upgrade RAM laptop tipe ROG Strix. Langkah-langkah upgrade RAM. Persiapan alat ini. Pertama, unit RAM DDR5 16 GB dari Corsair. Kemudian persiapkan obeng kecil. Jika ragu, lihat buku panduan laptop. Permukaan kerja yang bersih dan bebas dari listrik statis. Matikan laptop sepenuhnya dan cabut semua kabel yang terhubung. Kita harus membuka casing laptop secara lebih berhati-hati, berbeda dengan komputer desktop yang dapat dengan mudah kita bongkar casingnya. Buka casing laptop dengan hati-hati karena laptop ini mempunyai kabel LED, jangan sampai putus, angkat secara perlahan. Bersihkan bagian komputer dari debu yang melekat dengan menggunakan kuas cat, lap halus dan alat penyemprot udara. Jika semua slot RAM sudah terisi, Anda mungkin perlu melepas modul RAM yang lama. Tarik klip penahan di kedua sisi modul RAM dengan hati-hati. Modul akan muncul secara otomatis. Angkat modul dengan lembut dari slotnya. Sesuaikan takik pada modul RAM baru dengan slot RAM di laptop, jangan sampai terbalik.
slot. Jadi ini udah penuh full spek sih, motor udah full spek. Jadi udah Janji